Dikénkén rasa i déwék tan égar. Dikénkén i déwék tan suka. Liang kenelé maturih rasa. Uli 30 tiban mangajap-ngajap. Mara jani déwék ngrasayang né madan kamerdekaan. Mara jani déwék ngecapin né karaos kebebasan menyalurkan aspirasi. Yén né suba liwat mirib, ulian kabanda kategul ban né madan kuasa. Kuasané né madan mamurti. Asing kenehang, asing solahang, rasa-rasa kakaton pelih. Yén jani lén, lén aab jagaté, karaos jaman reformasi, sing ja ngrambang bebedag poléng. Kéwala suba madan sing manut, sing gumantung di kayun panjak-panjak ajak makejang. Nyak-nyak lantas ada para manggala, para prajuru sané nglaksanayang né madan KKN. Yén patut gumanti pacang ngwéntenang reformasi ngiring sareng-sareng. Yén patut pacang ngwéntenang démo, titiang paling untat pacang ngiring. Niki kocap sané kawastanin ngaab jagat. Yén raos kadi mangkin nika kawastanin arus. I déwék koné dot, Ida Panjrawadi kemai ka mercapada yén dot madan, ngalih né madan bagia, sing dadi nungkas né madan arus. Kaja arusé pang i déwék milu ngajahnang. Keneh-kenehang lantas déwék dini. Tiban ada di telapakan batis Agung Sekar Petungé. Yan inakang kénkén cara swadarani pencar. Kembang lébé déwék ada di batan yéh. Yén perah kékét dui. Kéwala disuban ada pabuktian. Disuban ada pikolih, né gejer-gejer menékang batis, to nampetang. Pang tawang ka reformasi. Kadén nyén Beli Warda nemles. Kénkén Agung Ratu Caro, dagang uyah ka bégal. Ya, Ratu. Hah? Apa ngranang kadi tiang, getar tampiasé metu kadi jani. Ané ngranang? Ulian gargita idep. Nolih nyak panjaké madan segalak segilik. Ada balé banjar gedé kadi jani, yén sing mula kadasarin ban persatuan dan kesatuan, sing sida jejer balé banjaré né. Sangkal ada gending cakup-cakup balang cakup, mabesikan balang bala. Nah. Yén sing nyak mabesikan kénkén, pamekas. Nah. Tanah kan di Karang Kepatihan ya, pada tegar. Inget masih nakon keponakanné. Nah, janiané nyak pada seger. Beli memanangkil yang sida Anaké Agung. Suba madan anjakan bakal medal Ida Anaké Agung. Keriang. Pada keriang déwéké. Surya saking Wedaya Giri. Asapunapi antuk Palungguh Cokor I Déwa ngledangin panjak duwé. Asapunika, Dwagung. Pidaging durus Cokor I Déwa ketel prawecan. Yén gumanti wénten patut bebaosan sané rahat patut kapida ring paman-paman duwé nggih durus-durus, Pak. Paman Pamungkas, para pangabih gelah dini. Yén buka atur pamané buat pangabih. ngajum Paman. Kerta sida guminé sumuyub buat pangubaktin panjaké. Sakéwala tlektekang gelah tamengané. Sing dadi nyak ngenénin buat kertin gelahé, buat yasan gelahé. Ané encén. Né té paundukan ada di puri. Sing sida anaké buka gelah ngengsapang. Paundukan sédané lantur. Yéning tlektekang gelah waluyané wiadi buka kena pastu dadi. Séda ritatkala ngamedalang pianak. Mamitang lugra titiang Paman Luwih. Kadi mangkin yukti nénten mapisalah titiang. Cokor Déwa setata ngélingang mungguing pamargin sesuunan titiang pamekas Ida Yari rabin Cokor Déwa. Sané rasa-rasa sampun nawur maring acintya Dwagung. Kémaon yén dados pinunas titiang, sampunang indik punika banget anggén ring kayun. Ajerih titiang ring manah, sungkan Cokor Déwa ngamel jagat. Sapunapi panadosan panjaké, yan sang nata sungkan ngamel jagat. Majanten panjakipun pacang gelem Dwagung. Gelemipun panjak, urukara sampun jagaté. Nika sané ajerihang titiang ring manah Dwagung. Purun taler titiang ngwewehin puniki aturan titiang. Duaning Ida Yari sampun mawasta malingga-malinggih sané kawastanin Sang Hyang Guru rika Dwagung. Pamekas sané banget kayun mangkin Ida Yanak riantuk sampun duur kadi mangkin Dwagung. Saja buka atur Paman. Aget ada i cening. Suba madan bajang lantasné jani. Buina Paman yén tlektekang lah abedik sing kutang tingkah laksana ibuné. Nyekala sampun mapawayangan, mapalemah Ida Yari ring Ida Yanak ten sapunika. Nah, ada masih rumasat anggon gelah nyeliburan kayun gelah ritatkala éling gelah kapin yadi. Nah, kéné to, Paman. Disubané jani tlektekang gelah i cening gustin pamané dini. Maraga luh. Yén jani suksrahing gelah bakal ngitungin guminé, sinah kawara bakal sida. Nah, gelah lantas jani suba 60 tibané yusan gelahé. Mirib bates buin 15 tiban nu sida gelah bakal ngitungin gumi. Nah, jani lantas yén sing lantas kabih déning Arda Nareswara. Sing obah pikayun gelahé nyén. Né padalem gelah panjaké, guminé ané padalem gelah. Mangkin-mangkin dumun. Gapi antuk titiang nunas pawecana dué, tur maning samar saru pisan Dwagung. Puniki té Cokor Déwa malih pacang arsa ngambil rabi sapunika Dwagung. Ada mirib munggu, pang ada ajak gelah nang mapitungan. Ritatkala wengi nak sajan san nyén. Jeg kapetengan gelah mapan tan ada ané ngabih ajak bakal mekengan. Dwagung, kéwanten awak Dwagung. Yén sapunika daging pikangkam kayun Cokor Déwa, kamanah antuk titiang déwan patut rasa Dwagung. Napi sané makawinan? Kadi pawecana dué sané wau, sang nata yén tan kabih antuk Arda Nareswari, goyah kaprabonan Cokor Déwa. Cokor Déwa taler ngamargiang sané kawastanin utpeti setiti muang pralina. Ngawiwenangang jagat Cokor Déwa yuktin Dwagung. Akuda kayun pacang ngambil rabi, inggih durus titiang wantah sairing Dwagung. Gung. Nang matolihan matur abedik. Dong janga raos sang déwan patut sing dingeh Agung. Bes mara Ida maosang indik yusa 60 tiban. Yén alih angling beli kalawan Agung ketua koné adané. Yén Ida Dwagung lingsir kebos. Yén sing pelih ban beli ngendekang mirip nyempena Ida Dwagung Lingsir. Ngipi rasang beli. Wah, ané suba liwat, selaé tiban Ida Dwagung Biang ninggalin kadi anggan Ida sing taén maosang rabi. Dong tekanang duka jani di suba lingsir lantas maosang rabi. Rabi sané kasar sinah yén nu bajang. Nang gledekan, tua jani timpalin bajang. Nyak ia cara i benang kalawan i jaum, Gung. Nyugegeg lantas song jaumé, bang, benang lemet meleklokan, sing bladar blodor, lala lulu. Radén Agung cara ngisin ngurutné ulah lek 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 lekan sing dadi kétoang, Gung. Pang sing ngalih liang nepukin pakéweh, ngalih swarga nepukin neraka. Semengan mapayas lantas jaumé. Tengai mapayas metu ba pakayuné. Kija ya kalindang majaum penyoné. Lugra, lugra, Dwagung. Nyabran rahina raris Palungguh Cokor Déwa nénten mrasidang pacang ngledang rabi dué. Sira pacang picak, titiang, adin titiang I Agung. Siap! Mlépén. Sing dadi tolih ban mata. Wéh. Dong pentes saja beli nyatua. Tur maning ngencahang kénkén pamargin Ida Begawan Waisrawa. Sing anut kekenepan beli yén tuané matimpal kalawan bajang. Mawinan ngaliang beli pangimba. Luir cara i song jaum timpal kalawan i benang, nyugegeg song jaumé, benangé teka lemet mateyegan. Wéh. Tuah kiwa tau cempan. Kiwa mirip lingsap. Kénkén sesenggakan di jaba, ni suba ketah, pajarang ban panjaké. Tua-tua sampat, sayan tua ya sayan ngekehang. I Agung 50 tiban betuh ya néné. Ada mirip nak bajang batas 15, 20 kejangkotin. Huh. Sikut itu Agung ané ngelah kapan masuk tekén benangé kekeh. Agung kadén nawang. Di manusa makejang asia liuné. Song mata, song cunguh, song kuping, song bibih. Makejang pada ngelah dedemenan. Yén dedemené ditu sing maan ané aman benehné wug gumi go. Sangkal indeng-indeng, kan ngledetin barang pisaga. Cek mapeta, mapeta. Nah, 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 pamanang pragatang ngemoné. Tak apa kegarang. Sangkal tadi dirirun ngeronyoh maluan diarep neneng makendut. Nah, gelah ada arsan gelah buka kéto. Apang ada ajak gelah ngitungin guminé panjaké pang sing makutang. Wah, buka i benang kalawan i jaum pratiwimban pamané. Temawanan ada saput anggon paman. Dong apa uliané jaum sing sida celepina kapin benangé. Lugra, Dwagung. Ri sampun prasida ngranjing dong sampun ulian ngalin-ngalinan. Mangda sampun kadi sesenggaké. Bayué gedé, encuté gempol, mangda sampun dengan sampun nika. Nyalip wiakti manah titiang, Dwagung. Dwagung, jeg margiang kayun Cokor Déwa, sampun nglinggihin atur pangabih sané bungutipun mangkuk, Dwagung. Margi Cokor Déwa. Man. Sing ada lénan ané lakar ajak gelah mapaitungan. Iya. Ané bakal kéwehin gelah masih tambangan dani sing ada lén tuah paman. Titiang kantun mangeh bakti ring Cokor Déwa. Mawinan mabaos Cokor Déwa, sira pacang ngarsayang, wénten panjak, wénten pasemetonan menawi. Mangda élah antuk titiang makusara, Dwagung. Man. Pang sing paman tujuh kema mai. Oh, pianak pamané suba ja wayah anake bajang. Yo, ide lah kénkén. Kénkén. Lugra, lugra, Dwagung. Sané arsang Palungguh Cokor Déwa, keponakan titiang pianakipun I Agung. Wéh, déwan patut. Wéh, ampunang doh-doh ngrereh rabi kanggiang selat témbok. Titiang ngelah taler pianakipun I Ngurah, yén wantah dados penuh. Misalné di balé dauh, kalau ring titiang nyuang, ambil wantah patut, patut bisa. Napi malih wénten kelep atur pangabih duwé kadi punika, Dwagung? Sayan nyalit manah titiang, Dwagung. Panrumasané kadi titiang, madrebé panyeroan pianak kadi ipun Yayu Bedawati, jatma tambet tur maning punggung, Dwagung. Pamit titiang, Dwagung, pamit titiang. Paman, dadi mabading ban Paman matur. Mabading ban Paman makeneh. Buka gelah maka tedung jagat, nyelap ngalih kurenan ané belog. Yén né dueg lantas rabin gelah, sing gelah préntah. Raja kapréntah ban anak luh tiwuk guminé. Nah, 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 ulang. Pang ada wigunan gelah maka tedung jagat batek nang nuturin somah. Atau ja panjak pang kurenan sida nuturin sing to tetujon gelah sih gitu. Yuktiné sangkan pisereng kayun Cokor Déwa. Ja Paman sangetang ngraos. Apin ya Yayu. Pangiringan buka kayun gelah. Inggih, yén sampun sangkan kedeh kayun Cokor Déwa. Inggih, katur Dwagung, katur Dwagung. Nah. Loh, yén suba keto bin tepok lah ngraos. Sangetang naosang buka ya Yayu. Kéngkén ja ban Paman, pang sida to ya ngiringan kayun gelah. Cutet katur Dwagung, katuran. Nah, yén suba keto, Mas. Kuda-kuder. Macem-macem. Da ja muruk dengan kéngkén to. Yén amoné galahé, menangé suba satongos agungé. Yén aliang uling di dagang, dagangané payu, untungé agung né ngelah. Yén sing pelih ban beli ngenehang. Mirip uling makelo ban Agung Ngasrén dagangané jin panglantih. Pang nyak jegég payu peleng jani lantas. Kala yén pelih ban ngambekang panglantih dedagangan pangliak, né biasané idup. Kéné lah. Ada pangidih beli abedik kapin Agung. Agung dot ngaénang tongos tegak ya Yayu Bedawati. Kéwala da bas tegeh gaénang tegak. Yén bas tegeh nyén tegaké, dilacuré ulung pianaké nyén belah nas ya nyén. Awa yén panjak nepukin garang semut mangkéné bisa sing ngorta beli kalian beli malu kok. Begitu nyekek. Satunggil mapeta kelawan jelema ento sing bang labuh raosé. Nah, pang liu ja ci mapeta. Yén inakang waké kéngkén cara kukul kubu petan ciné. Ngempang ci mapeta di cariké, kéwala sing ada ngerkodang. Yén I Agung lén, kukul banjar tulada, kapah-kapah masuara, panjak makejang magrudugan, keni isi gumi malingep ban waké pragat. Pragat! Pragat! Masuriak. Nika suriaken nyén, I Agung. Dong kayang ni jegég nyelolet ne milu masuriak. Yén kéto suriaké, pelih to pelih. Beneh né kéngkén. Patuh itungan saéka kelawan I Agung. Bén mani-mani melali ka Karang Kepatihan, baang ngidih kelana wék-wék. Mémé makesiab, tumbén nepukin siluman babi. Guru, yén kéné liun ada siluman laba-laba, Guru. Apakah Guru nyidang nganteg kema ka ngalih kitab suci, Guru? Begini pakai. Kita adéng-adéngin dén. Amitabha. Capcay, capcay. Yang capcay. Tu ama-amaan tu, Yan. Sancai, sancai, capcay. Pecah makesiab saja nepukin basang ciné alah siluman babi. Yadiastun cang ngelah siluman babi cara munyin ciné, cang ngelah tunangan paling jegég di Pagambangan. Hah? Ngelah tunangan? Bajang orisinil. Nyén to? Nak Agung tunangan cangé. Oh, Nak Agung. Oh. Nak Agung nyén? Gung Yun. Ajin gedé basangné Gung Yun tunang. Nah cang jelék-jelék kéné, kakangguang mok pamit, kakang. Kéné, rua binédané di guminé sing dadi pasangan jelé kelawan melahé. Bener. Cang manyama ngajak ciné ulian i bapa né makada. Ulian i bapa? Pakéngkén i bapa? I bapa dadua ngalih nak luh pang tawang cai. Ngemaduang. Ngemaduang. Yén mémén ciné cang nawang mémén ciné. Makéngkén mémén cangé? Mémén ciné sing nak jaba mémén ciné. Mémén cangé jaba, mémén ciné? Lén Dayu mémén cangé. Sing tanduk bikulé né. Yén idaman mémén ciné cang nawang. Kalang idam-idaman mémén cangé tawang ci. Maapa idam-idaman mémén cangé? Talunnya. Tombong. Tombong, sangkala basangé gedé, awaké putih. Mé yén idam-idaman mémén ciné? Lén istiméwa. Apa? Unis menyanya. Sangkal goban cangé kéné kalem. Kalem éngkén? Kalem kakak sela. Sakéwala cang matakon kén déwék ciné. Manyama ngajak dadua mamarekan dini di Karang Kepatihan. Dadi ci sing taén ngenah bareng ajak cang ayah. Kanti berangkat tebih awak cangé ngaturang ayah nak dija pajalan ciné né. Artin unduk pajalan cangé. Cang sing bisa ngalih gaé dini di Bali. Cang ka Jakarta ngalih gaé. Oh, ka Jakarta? Ngléklék ka Jakarta gumi uug. Cang sing ngalih gumi uug. Man? Cang ngadu nasib ke Jakarta, mengikuti kuis ke Jakarta. Mengikuti kuis? Oh. Beh. Dadi atin ciné. Manyama ngajak cang ci ngikuti kuis ke Jakarta, ajak naké cang ke Jakarta, pang nawang gumi Jakarta. Cang sing juari ngajak ci ke Jakarta. Adi kéto? Jeneng ciné persis cara klopéng ngajak cang ke Jakarta. Yén nak di Jakarta makejang cara cang bodiné. Yén nyak sugih di Jakarta, babé adané. Oh, yén bodiné cara ci, yén sugih di Jakarta, babé adané. Oh. Béh, lén yén di Bali. Yén bodi cara ci, sugih lantasan sing babé. Men apa? Babi adané. Lantas keneh ciné éngkén? Jani kéné, Urukang cang malu kuis, nyén kena ban mani puan ada lomba kéto, bani ci ngajak cang kemu api goban cangé jelék suba mabekel cang kebisan ulian cai. Ci harus nawang né nak kuis dangdut ajak piramida pang tawang. Oh, kuis dangdut. Harus ci nawang segala bentuk bahasa. Sangkala yén di Bali ajak di Jakarta bahasané joh melén. Boleh. Bener. Yén di Jakarta kéngkén munyin naké? Yén di Jakarta, lu, gue. Oh. Lu, gue. Oh. Bah, yén kéto patut kén nyamané di Sangéh. Lu masih. Lu éngkén to? Lutung. Lu to artiné ci, gue cang. Oh, kéto. Harus nawang bahasa. Bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Jerman, Belanda. Yén bahasa Inggris sih di luar kepala bagi cang. Yén bahasa Inggris, Inggris nawang. Yén bahasa Belanda, Belanda nawang. Men cai? Yén cang sing. Harus nawang bahasa Inggris. Tés pok malu. Eh, sombong né. Cang takon kén ci. Yén ujan apa bahasa Inggrisné? Rain. Apa bé katakonang? Yén lari apa bahasa Inggrisné? Run. Nah. Yén don jaka apa bahasa Inggrisné? Ron. Amat aluh bahasa Inggris to. Yén bé kambing mememan apa bahasa Inggrisné? Raon. Ma yén ci don jakané apa? Ron. Ci kan don jaka takonang ci. Oh. Ci sing nawang. Kanggoang, kanggoang. Jani kéngkén, jani ci latihan. Oh. Cang dadi MC né. Ci peserta. Siap. Siap. Pemirsa, masyarakat Pegambangan dan sekitarnya, nya, nya, nya. Dalam rangka menyambut Hari Raya Nyepi dan Tahun Baru 1999, lan, lan, lan. Kami, Televisi Republik Indonesia, sia, sia, hadir dalam acara Kuis Dangdut dan Piramida. Da, da. Dagang és, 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 és. Omongan apa to? Wah, saya sing ngerti. To suara KO adané. Eh, suara KO, suara kalah to. Heho. Suara KO. Inilah peserta kita yang merupakan tumbennya peserta Bali masuk kota Jakarta. Siapa dia? Dia tiada lain adalah John Perak SE. Selamat petang. Berita daerah kali ini menghadirkan Bapak Persepsi dari kebun binatang. Eh, jelema nas bedag, ci. John Perak SE, uli kebun binatang. Jaki Perak adanin cang. Da isina John, da isina SE, cang nak nyeh kén SE. Jang nyeh? Tawang cai artin SE? Men? S artiné seret. E ekonomi. Seret ekonomi sangkala guminé krisis monéter. Tuh, SE to sarjana ekonomi. Bos siap? Siap. Begini, Pak Perak, sebelum saya memberikan nilai ekstra kepada Anda, tolong perkenalkanlah dangdut Anda kepada pemirsa sekalian. Silakan. Bunguté, Yan, bunguté. Magending cang né. Aku wis dangdut. Madangdut kali. Sing dadi gending Bali. Ah, buin bulak-balik né. Dangdut né. Dangdut. Hujan di malam minggu. Hujan di malam minggu, sayang. Hujan di malam minggu. Hujan di malam. Lék-lék pang sama hujan di malam minggu né. Sing tawang tangguné. Kanggoang, kanggoang. Oke, siap. Anda sudah mendapatkan nilai ekstra 20. Jawab pertanyaan nanti. Apa judul lagu, siapa penciptanya? Oke, monitor.